신이 가서 울고 Hꯧzik miyamna pat amagi masak ama oina uriba mafam asi Imphal West district ki akoi Samurou Makha Leikai haiba mafam aduni mafam asida akoi pat amagi thakta oirakhiba se matau karamna oirakibno haiba taagadi agina maningda houzik cheliba sin Nambun Tureni Nambun Turen gi haiba Samurou Makha Leikai gi area sida ngarang numidang asi akoi gi Nambun Turen asi kairakibna maram oirakanda Nambun Turen dagi akoi toan sing mayam ama houzik Samurou gi maigai da houzik senchali haiba sing asina akoi Samurou khaktana tana wangoi main oina wangoi assembly constituency amadi mayang Imphal assembly constituency gi tongan ba mafam singda haiba sangiba sing asina muk makha tani chau tholakadoribani awa ngarang numidang haiba mafam asi hek kairakpadagi koi mafam asida mafam asigi miyam awa arambai tengol awa aibde awa wangoi assembly constituency gi MLA mayang Imphal assembly constituency gi MLA aduga SDC aduga water resource department gi tongan ba mioi kya laga haiba mafam asida houzik turen kaiba si menna bungamakta koi akan ngomongda thabak chathari adubu ngarang numidang dagi koi tongan ba menna bagi maru oiba posak haibadi makhong yungbagi thabak thing asi loiba taragasu houzik phawga na koi mai pangna badi ngamdri asina maram oi ka sing houzik yamna kanna idai ga loina na center koi leiba halla tanda hingnabagi adugumba posi yam kanna chathari loina na koi area sida tongan miyam maruina akoi Samurou Makha Leikai sida hangdun leiba arambai tengon unit ki thomi sing aduga lenga ki tongan ba department ki official sing loina na koi Samurou gi akoi da leiba mioi kaya amasu haiba mafam asida laaga koi yengchanbagi thaba asi chathari loina na sida uriba asini koi Samurou haiba turen Nambun Turen kaiba sina maram oraga Samurou gi houzik tongan ba mafam kyada yumda ising sangbagi thabak sing haure auga sigi sing kaiba sina maram oraga koi wangoi constituency amadi mayang Imphal constituency ki tongan ba mafamda koi sing isagoi ba dugumba awaba ma miyamda mayok naragada koi area sida koi turen men bagi thaba si men on tapri ba se koi men power suwat ba equipment suwat ba auga lai ba miyam so yamna koi yengba lakwa miyam oina ayamba tawi masina maram oraga koi asida koi turen men bagi thaba si ngarang dagi chathara po taraga su houzik phawba mai pak na thun ba ngamdri noina da thabak suiba mi sidagi yengba mi masing sina dumak masing hel 내가 잘 아니 이거 부족한 건데 뭐 사먹으려고 그래. 내가 여기로